If your heart is righteous, your character will be beauty. If your character is beautiful, then there will be harmony at home. When there is harmony at home, there will be order in the society, in the nation. When there is order in the society or in the nation, there will be peace in the world. That hei pui tuang principle ta ai ni kai hagena za bam tuang. Kummei tiki hei hei to sum up in the Bible, Matthew 5:8 khou, lungning thanmei nunc ta sangaymei e tu ting the na. Abdul Kalam rui samei, most probably Bible reference khou ngai na. Hei pui tuang ai ni message hei meic gayna khou tini e. I am not that honest, but I am trying to be honest. So far ni, latsi sa de, meic kai ta phutmei hei, I don't want to keep things in my heart. Hei zaeng khou rui na direct sam tu. Ravkai khou ni sai, oja nunc khou ni sai, society khou ni sai ni. Okay. Hei ti gaymei kahaw maimei zaeng khou rui na ni. Sa bam tuang ni.